ente kiungo kereta turasinchira ya bene kigima asibiro bire bosi usiwe na waswasi kera bono igo mwancho mutegereri igo tutete kora kwanire bintu bingencho sana na kumanya bulitangani nga rero aigase studio ninde no mogeni Muruke Robinson Mirieri oyogare Business Growth and Development Manager asebingie Equity Rosagia Ruakisi no manyeta sama tukabwango igo mwancho mutegereri na nabonde tukora kumanyiri tangani ngebingie Equity nebingi yakinira subwango sana nebingi yatemire kokora kira kiri bakonyara kwa nekinga obokoreri bwabo kubotwara soko boko kwao just in the palm of your hand kende nkiyo kuchikonya guchande kabono nga naende igwa asesi miao na bogo wekorera kirigento services igore na chirocho transactions chao na bogo chikora sinchire ya bene kubwate Equitel na bogo bata star 247 hash mbwata mangana Equity mobile app ntubwate Equity online asaba ntubene na mangana yibiashara na kadhalika so kila kitu imeshughulikiwa vile inafaa lakini ngento kereke mona ende mbali na barabu gukora yonsi abakora na barabu mbaro muntago wakiresimi kabisa kwa tabinchuma ya Equity Bank ngokora ochaka gukuboli goro ye ya one time password gukuboli pin yao gukuboli bintu bune password ne bintu binde bune byo muntago kwa tabinguma te inchenche ndago konye nyemubwate kiumbe kora igana na kadhalika so bintu bune byonsi na biro bibi alete rumo chando sana na kiyekora ara igase studio litukoli rero Muruke Robinson Mirieri oyore Business Growth and Development Manager kora sebingi ya Equity Rosagia Ruakisi ndatokonye ngaki ebibyo stora nyare ko batoko gulikira nganchiri mwaligani ya igase studio asema mbeye aragukwa ni buno motegereri na ndago taye marita ye buronge asakurwa yiki akorangire kiekera monyene bene no nyana arachutirende no harega igati mukwanire kira tindi monogeri oye no ara karibu sana bwana manager karakwa ni motegereri wenkaye mu gusikisi FM motaye marita ao sokuru ni mirimo ya utumaye gochaka chinkwana pia no moralia asoko ngalivaga serie tangoro Robinson ogendi Mirieri igontenete bengi ya Equity eri entanganiga umucho obusongo na irane rimbia mono asokonyoro ya ribageri okwana na members baito na okwana na bategereri bali patategererete ande nagokire sana kobaga iga ime studio karibu sana litakantikande bembia mono na incha singincho ya okonyore biro gocha igase studio and retenkiri kieke. It was around 2021 Equity Bank inja introduce tikintu ikurunga one number yani nambe ye moyoka wana umuntu rabarasu nyoki one number ngakikare ko emirimo nkieke manager kindly karatu igoreranga subwa gare turamanyanga one number nkieke mbiyamo no muralia omanyete ase chikampani chine na chinyinge chibwatoro sagikira ase chinamba chigutumike chire chinyingo montago gwakere simio ole Kisumu wakera ne nambe ngao ole Busongo wakera ne ngao ku Nairobi ku Lodwa tokanyoranga eyeteri guchigotokonya ese members baito kumanyanga nga Equity gwaka kuru igo enambe ya mekoro kwa namba ekoro 07630000 ne nambo wakeru na Equity korwa ndonsi korichi branch chons pia Equity korichi department chons pia Equity paka head office so mondondo wensi ogwakere sim koru Equity eina ere namba gotumia erinda toberera isi nari no muteja gwakerwe na esimyo manyanga yeteri omokora ndio enambe iki na kiego tokonya mono ondo wensi ogokwanira koru Equity Bank enamba nereyo naruri bolinga ki enambe how do you come up with this number yani nga omweto motegeri yakwe boli manager ngaki bono manager no ari kisi manager nendo kabwate Eldoret Equity ende bono buna murekera ase nere Nairobi nere Eldoret ne kale Bunyara ne kale Bungoma bono ngaki oliuma tengo kwana kale ne client na yengo kwaro ne client goja au ngaki kunyale kana bagena be meko koleka at the same time once asense yakenye ngima amanya technology agenda re sana okay enambeye itukondi yora akonyore busy ne chevenge tubate chibranch saidi ya 220 ndio ondo once pina bagwa kesimi abantu bonse bakora Equity Bank abantanga eli busaba ndio na bakesimi bonse rimo esimi eli ego peak okay na ekero gwakesimi yego sono monto gwakera koru Busongo right ekero konyeira neri gwaka gochiororo bonego so as central center central center bali no bakonyore esimi okay igo asensa chindego konganekero gwakero esimi kwanyore missed call
wakĩrũringa na akĩrwe nambe bona aguno tũrĩkũmanya ng'ũgwakĩra lakini ekera gwakire na vegũcoa yagenda ase head office yaitũ na sinari tũkũrũke call center ba receive lakini tũkũnyara kwĩranĩria monyonye Robinson wakĩra kũrũbosongo nĩ nambe ye tũkũnyara kwĩranĩria omonyore unless kũmanyete ng'a Robinson kwari gũkwana nere na wote ang'a inakĩru na Robinson kũrukisi into ikaũkwana bali ba transfer yacha paka bosongo ose bandebia akĩra nyarebe uri kwari gwakĩra simu one nambere technically free Elikoba busy kolengana ni technology tobwate Equity Bank mko juu kiteknolojia asante wono manager kerukuligereria mangana yo wibi fraud maethano obono muchandure muntu aguchiesa tu atete kogotebi ngancho maete Equity nkare igono bono no onda akisi onda akisi nchirongo kolemere muntu agetengo konye bwangu ngaki ndangi kwarare one time password yachira OTP ende ene pin ya ontango na kadhalika abande ngogenda bali mbali kukosabe bili wako tengebekira ibwike pin so asense me ya fraud ngaki one number yego konya bona osogotoigora kendo motigereri kwa jumla bono egente kiavede gochanda abantu baita bange sana okonyoro montawo wakire isimi kurwanda nsogote inche Brian ngokora Equity Bank nteto gokonya igana iga ekere tumete ng'e namba neye moyo ka Equity gwakire isimi okonyora namba ndonsi gwakire omuntu agote ng'a Equity awaka kurwa unless kobwate namba yae na no musanio butore isimi elio kiagera boniga technology yachirare ondo gwensi asore igokonyara ko toma chibes chao gosigo transfer chibes chao kurwa sesimi kurwa se computer boniga mangana cash tayo na abantu aba bakorukwa abakora mbarairi na barumba gendrete kweboringa na kitoko konya no guchibosiga so igento bagokora eba gwakirana na mbendi yonse wona ekero gwakirwe simi no muntu gote Equity egente getangani okorigereri enambe nerwete Equity onye turwetu Equity nyetige utore simi eyo na kyo koromanye ngenambe nerwete Equity enamba 0763 000 igegocha ora kinga Equity gwaka lakini nta tosomia abantu ba minto chisimie chitu tochirende sana omokora na bagocha gosabe simia otenga nte koranga na kiagokora asave namba yaye Equity Bank asave namba yaye ese simia yao omaete ga gwakire gosoma Equity yes okorigerie namba kwanyakai hetekari Equity 07 33 yeteri Equity lakini anye save tie namba yao message gocha bwange kwaranga Equity ai kwarigereri gwate aba Equity lakini no muntu gwerogete Equity ase simi yao ige kinektote ando nga tigatorende ase simi ya ntori gotama technology ntotageti boniga nga bante bakoenda ngoboke nga eba ngetarasie kunji korigia besa yane technology na ndo togotumia waikere besa yao onyo muntu kwamira asegete no insaste chabo kwa motomere besa na Equitel kwa motomere besa na star 247 kwa motomere besa na chi app chi computer squeeze nchirororo igo enambe yaite ya one number Equity one number ene yogokonya bateja baito bamanyenga Equity tilkwakana namba nyinge ekina kiego tokonya mono ngokonyera abantu bamanyanga mokora taiyo ogocha gwakana nambe umuntu gwaka kurwe nambe no muntu Equity bweka alright kerokende bono ase ensemo ya SMS yes SMS nero na yemego cyo gusecha SMS na bochira mo set chigo cha ibere SMS ye kurwa enambe yamo ya Equity Bank okay ne message ndego cha ne ya Equitel yes echine chi message chigocha ya Equity gocha na Equity Bank likire bya sana message ya Equity Bank alright yeah ne ya ntobwate Equitel ntobwate Equity Bank na Equitel ne area mobile number alright message na vego cha gosoma Equitel ne ya Equity ya soma Equity Bank
nawe message gocha nekero utagete go communicate na Equity korwa ase simu yao it's either oake simu koru 0763000000 gose otume message namba neroro ngochi kobato gotume message korwa erindo nyore communication yere very clear message ekero gotuma tori gotuma oche se namba twakwa namba neroro ngochi kobago chibosiga igasimo gotume message. Okay. Asante sana bono umenyete manager gwatabange technology ge egosuka subwango na ndiko kina bokia na nento gotama technology na otora moneri kerango tokonyere sana na bo access bengi obokore bengi anytime anywhere bono rende na into osabantu usomotegereri na hata gete kumanyanga ngakigose what are the safety precautions ngakiabwende kuerenda elinda bakora bamba moikera egenda barubu manyete ego bakale top no jivuka mbari kurara ego batagete korekera ngaki mahambi bogokia no ngakitoko koratumure beso muntu nturara iko totabugatie besa so ngaki umuntu abwenerete koba insemi kiabwenerete gutwara mbaka rende amanyanga ki bwerendire kurwa sabakora Morali gendo ndete gote no mna to kwana iga abakora batutegererete biya sana igente getangani obwenete kumanya abakora abengi bagokora igente getangani ebago wakresim agote naki account yao ya beire suspended esenginjo tato ete KRA gose ekwendo tato ete namba ya Kenya Power ekere kwanyorero umuntu agote bigo banyanga bengite gwakira gogotebia ebintu ebio aye butore simi osemotebi no ndege igange na Equity twanso branch ya Equity egento bende banche tegoteba ebagotenga nko register tora abantu ase services yichine mebio mondo gotenga ngo register toro ese SHA ngo register tora ase Huduma ngo register tora ese KRA ebintu bunebio mondo teyo gocha gukorigia akaregister ese ebintu ebio ekere kwanyore ebintu bunebio umanyenga abuna abakora naende egento mondo bwenete kumanya so bugimo bwebesa amangana ye pin yao gose one time pin yali authorize transaction elini yao ntayo bwene to wakira gotenga nkonye nge nambe yao nkonye pin yali yao so ekere wakirwe sim manyange simie ya kungai yaro na ndinkyo mondo yagotebi egento kenda abantu bagokora nkonyorore gari sokare gose gari okare mugondo abantu bacha batenenie gari ere branded kabisa gotange ye Equity gose Equitel bagote bintu etwarwa ase company gete HCM tutaite kobeke booster ga igo bure mubwa twasabeire twarere mbiatole tutaite toto HCM yao torere gose no bwate network bakobori no bwate Equitel kwabate ni mbwate wano tutaite kobekere emasti ga iga gwakanu 1500 kero mutienyi kwagoka sana bagote ngabone egendo go test gose network nero tutaite togore airtime kwagore airtime ri kwagora ntango toro ese network ero kwabaire pin yao kare aya nsachinde ribago sabe siminga tikatoro ese network nero roro baigore sim yao barusie sim card ya area rengororo bakobekire sim card yo bokora aya bono riro gocha goikanyombote etkorieri gosebe ese ribago tebia asoire ochugokie sim teri yao nkikiaba ewachencheri gwesimi otamanyeti igo abantu baminte gento ndete kobatebia tutige gotwara okogani kore igoro mono pakansa chindo gotebi gwegento paka noe naekero kwebori magega kwebori naki nakora nagwa amatemu aya arengera isiga igo abantu bagoteka advantage yetama yaito Equity line igokonyora korwa ase bengi naende ekere yasirire report gochie bengi egento narorire kende mono abantu buna abagotu banje tugotuma abananga gendo ndusirie besa ebengi omo epin twanyorire kese sio mwana koenda maybe kara asinywe bengi ote nkonya ndusi besa o monte kadi amurusiri chibesa riago murusiri omonto tigara ne kadi eria omo ekadi etari gokore gas igo tiga turende ebintu ebieito sana na ritwanyar korende besa yaito asante sana bone kero tugende gusuka bosio manager timanye tinga
inkiura atebie omotegereri nabo ige customer yibingie Equity ototegereta sema mbiyi kero kendo gotaka gutumika chi app mate chiachire chinyinge manager nabo konyoranga rero ntubwate Truecaller chi app chine nchiro muntu bona atagete kogenda go verify ngaki indeed umuntu yunguru Equity agwaka abantu buna abonga kiura abasemi gente kingera applicable nkokora kire ekwende esimu ya Equity 0763 000 igere verified na Truecaller. Ekere esimu etari verified ekero gwakero esimu ya Truecaller kurumagagarie igokororere blue. Lakini yere verified igokororere green. Ne kona igorogari ase esimu ebune gocha Truecaller iga nkororore logo ya Equity. Erikire Equity Bank. Elogo eri yaito. Ogo scan samo nkororore aga tick kale kurumuino gaiga kale green. Ne nambelia korere kana clearing a 0763 000. Alright. Eyunere verified. Agubono no monto gochi kobo mongaini bali nagoteba gocha go save number yao ekere gocha teri verified. Eyaito gere verified. Igo Truecaller na veo kworokinge kene eyikutie kwa kesim. Okay. Ayonsi maite buna kwayereira subu imena subu gari manager na ande still buno monto nonyani nchigose omotegereri totegereta simambi na bara takebono ngaki tinkora hake nambe goji back to Equity ndaroranga ngaki ngokobwata chinchera ibero wake nambe ekero bwate line yao ya Equitel ogo dial 100. Okay. Yagenda as a call center ito ekero bwate line yendeons neva nesimio waka ya nyomba neva nesimio ya yani telkendeon Safaricom Airtel Chons PH ndio ogwake simu ya 0763 000. Alright. Ekero gwakire nambeye lazima umuntu atokororo ko receive naenda abantu barororo 24/7 bali korara barabunsa chinde jonse wake nambeye na obakonya receive. Okay. Wana manager. Yes. Manye tegwate bire number official ogwake rukurubingie Equity ndageruga 0763 000. Yes. Ne message kuru Equity gakige gocha kebwate send ID ya Equity gose Equitel very clear in capital letters. Yes. Wono manager ni mumanyete Equity akora busonga tiko mwagere namba yako bakara tebe ubisi ya bakara Equity begoze anye ko bwate namba ya nae no musani one no bwate namba yane eri yane akaida nkoete. Yes. Ekero gwaka na bonko bwata. Okay. Na ekero nko gwakera na bonko tenga umurari yo Robinson waka kuri Equity Bank. Na eno bwate namba yane. Okay. Lakini njira teyo nda gwakere ne namba yao nchago tenga nkonye pin eri yao nkonye message ya chirega gwesimi gosetwa yani ebinto bire ntago tebi iribenki etago tebi ase simi. Igo ekero konyora ubwate simi yo monto ntori ugana to receive lakini ekero to gwake simi kuri Equity official matters etogo teya andonga akane simi eri ito ya Equity eri manyekaine tiga gwakana simi ende yonsi kero mteja tali komanyanga ngore komwakere simi. Alright. Asante sana ikegera nabuli ikegera nabokonyora maybe esimi yao yo muntu nabegosira ikegera ikere esimi yasirire maybe nabara tumike esimi yo muntu agwakero nyore namba go so muntu agotebinga kabisa namba ye inchenda getonge kene Equity ngo gwakera kurwa invite yakwerese kero maitenko manyabale services je Equity kabisa muntu agukweresa kabisa manager kabisa muntu ago take time waikaransete agukweresa sobo ime kabisa ko tebinta getora agenda bwa sisimi tinta getinja yo kumnya tinta getyo ngontomere pin igonta getayo gendo bekaye bweka ayebweka buno muntu bona naya ya comfort zone ko ngagi gante biringe bekerenje bweka kurwa kwa beke pin kabisa ayokuna korambu yoko gena Wono na tenga aba kora pato tegerete ane baigwe tunango somya ndo aminto na bara bumbali getienjera bagocha gwetania masoma anya beikere emembeli ya Equity monto teyo wena to gwakere simi ne aba ninchi na gwakera ne nambeli omanyete nko instructions ya simi ngotenga koraiga no bo mwana one timgene tu gwakere simi ngotenga koraiga na iga onyego nago tebigo ayo go nkani onte ngati gangiche benki igo egente getangani
to basa koira instructions ya sesimi monta gotenga koraiga na kwagenda kere bao kongeina bagotenga beke code yerega code yeri bagote kumbe de namba yesimi beke namba ya chirega una litora activate kumbe enamba iri kwamwa ne one time pin yao kwamenya kuria rio gotenga haya message ndego chaga utona konyerigeria senge to kuminyoka tigatokore bwango elinde tunyare gukora kumbe nejo yasya ogendere tumagoro uchi asesimi we gogocha kugundwa ananga hinkikiaba ririchia erire na liako menyanga chiaerire wono ogenda cho yasya uchi achire igo ntori koru instructions asesimi egendo ngotege anto to basa otwara libaga lyokugamba n'omonto wakire esimi igoro ya account yao egento kende pin yao gose one time pin eria ndio to basa goshare n'omonto naende esimi yao gose laptop gose computer yao tigakona kwa strangers ngokumirana n'omonto egari ogoteina ki esimi yane yaerire omorero nkonye ng'akere omonto ere gantomera efe ng'aya komutomera ende n'esimi yaerire omorero wekatulende sana egento kende amangana personal data ndio abantu gotatore ng'omwaka koibore tuturi personal data impersonal data enamba yawe yekebande personal data seino personal data tiakona goshe bintu bune byokonyara gose Facebook ore kwarikire kabisa birthday yo mwana na ero kolika kabisa happy birthday my son happy birthday my wife ebintu bune eria kerogo share social media ndio agungo ngosaliore privacy yao ya data kere ebintu bune namba yekebande nabo montago tumia no mwako uri kuibore tu aregister ebintu ese namba yao otamanye tiayo tana komanya na bagotumia gente kaigore email agenda aregister ebintu email yakoreki eiche kumbo mondo go communicate ne bengi no mondo mwao imagine mono wasiri esimi wasiri neke bande no begete kire gento orocho ekaro yao communicate go message kuru bengi chigo cha sari very true igo uikatore nda samanga nayo egento kenenda etokotebya abandu baminto statement yao ye bengi ne yao tiakona konyesha online statement yao ne yao nganje ombo the balance yerega yaya kwamenya koenda kwa ike stage gose weke gose ne supermarket kwanyoranga free wifi ay kwigole simu yao kabisa na uchaga okora banking yao se free wifi elitomanye tinga yese tirikoru igamangana banking tigatotiga utumia free wifi wifi yere free tumie binte bya ora kintali samangana ye go mobile data mbuya gora data na enke go tumia transaction che bengi liba okwenda kuligenda gukora kunaki wifi ere free igo egento kende nkonyororo omonto gotomire link ogotenga na tumaga nganyora chi million nae click wa kongonta gari nga pap kana inchenyore chi link kumbe kwa invite gosene virus kwa invite kwa menya konyora data yao yons pia very shared ase card chito chiesimi enamba nerere kurumage gagaria ebwate chinamba gete chitubire lakini chomo eli nkorerekana chire ndio enamberia ne ya muhimu sana asonde wensi obwate card ye benki ende onse enamberia ogenda konyotumia online onyebe konye tigororo nabo montago chagenda ne transaction iri kwagendrete igone ekinegento to korenda bia sana naende ase amangana banking app each tokona access in public osena ase kwaenda kunyuneke oseneke nyugo kiao no begete simie mesa kabisa ogendrete kono koraki ko soa ase chi app each igo oikatolende se bintu bunebyo manager libolinde elire common indiringa ki bono muntu gwakire ni nambe ngao kwa mususpect nga muntu oyo oyo talimu ya Equity go bagwaka gwetera 0763000000 send ID yawe message it is Equity or Equitel bono oyo kungakira na kongeresa iga ngaibo no nkumuiro muntu oyo bono ndo chonsumbuire nkumuira lakini umuntu ngiata kira kore wono watomerwe message ndio umuntu gotomire message ogatebiri eye Equity naende kwarire yeteri Equity rusia message eye igwatomerwa nena mberi ya gotomera onye forward go chiese nambere isato 333 yes
tome nambe yuko chororo abantu baitu bale garia naende nambe yekere yachire garia eko endase abantu baitu ba security yes ba investigates ba share no ne chibengi chinda watenge nambe ne yabakora twanyara konyesieka okay igo ntobwate obumanyi ekere tokonyore nambe gotumika kong'aina abantu nabo onye ne ya Airtel gose Safaricom abo togoshana bara twabate nambe ngotumikere okora obokora chi message chiria gokorikera ekere gwachitomire ngochirigereri twere twatanga message yero terwete ase bengi naende twate yando ngaki koranche enambe nyetome ase enambe twakoire tonyare gokonya abantu bande kera nabo gotiga igo naende mambi otomeiro omwirio igombia jinamba chireka twanyore twariging'ana kitogo chikora korwa ase system kweli kabisa bono ekero gwatumire message gochia se namba 333 concern ronga gotagete nabo gwake nambe enambe ya 0763 000 obatenge message nere nanyora okay natome nambe gochigao nabo bagotenga yaikira lakini aya manyaiga enambe yu igere nambere controlled message ende onse koenda gagu ndio lazima have acted upon kegera nabo narukuburinga bono tuchito tumaji message jese nambe ya 333 tulikonyora response bono wakira niriere agotenga twa receive message kwa tomira action will be taken nani mundu agotakumanya ngaki omuntu ongetambukirikire bono bete no ena etomumanyeti bono nambiri togenda twarwesa abantu bali ba security babwatia batebe nambeye na tutamuikera tigera asie ku kwanza alright omocho motegele me studio igotole na business growth and development manager kurwa sevingi ya Equity Orosagia Rwakisi omuske Robinson Mirieli no ara gase studio semambie bono igotogerete kurigelinga ngaki okulinda account yao ya Equity onye koyebwate elindo manyete kigera bono against technology gekogenda very fast igona ndi bona batatogerete gwate bangana na barabungu suka bali bosi ngosuka bali bosi bamete na twasoma niriga na baro bakorigencheranga na kiba gotama korugago anda bambali korara kiana barabunye biashara bali very serious kerokende asenseme yo gotumeka app ya Equity umaito mundu naro guminga gibone app ya Equity ngakibone kare gokora emirimo ngaye kare gotoka nsimi ke kare gotumeka muntu ndi bwensi uraye tumeke maybe you can shed some light ase ekwende ito Equity mobile ndio egotoka chisimu chonzo tobwate simu ya iOS na eyende korokwa Android esimu ya Android okoenda ase Play Store wa download egento gekorokunga Equity mobile app yes okoenda ase simu ne ya iPhone egotumia iOS okoenda ase App Store ekara wachire sa App Store wa search Equity mobile app na vego koira through a process yo register ngora tobwate data ya ese bengi buno kobeka ngo confirm ere okay tori go chikobeka ase simiende onsi ebengi etabwati go socho kumina ki muntaranyore ke bande kyane tako genda register app eye alright ese account yane tobwate data yao toko imo kisimiende onsi etari ese bengi nganero tegete go download ya app te gokora okay igo tobwate nambere tobwate ese account yao ne ID nambere tobwate na details chiri tobwate na ritoka register app wanyara gutumia app egegero bono manager nabokonya nimbwate account nebingi ya Equity nche bono maithe ni mtu wa Katululu agasimi akanyapato lakini bono kwa bahati nzuri na hagolire smartphone bono na njenta geteko so digital master come to the bank go say na bongo genda naenda abo say Play Store go say App Store and download the Equity mobile app nekero na download ngakingo chaka ko register ekere wa download Equity mobile app oko ere direction na okagenda okay kobwate account igeko kutena ki link ya account yao okay yagenda nyeko bwate cha account mwadhania yamo yakuboli na account kiyota ete ko link na boko link cha account paka isatu kwa link ya account yao
naende goiketo kenge namberi nonye kwari gotwara akadude akagatari smartphone yes sim card yao nere registered ya saving na aba batabwatie smartphone temineti ng'amba akonyara gokora transaction chiaba ase esimi ntobwate gento tokoroka *247# ndio nonye nekero otabwatie laini ya Equitel nabo otumia *247# kwa register kwanyara konyora transactions chiao chie benki. Alright. Ase nsemo ya email ngwa kuona igoro yo muntu kwerenda kurugutumika public wifi sichiabo sana kadhalika na mangana ya email ngaki umuntu abonete ku protect no email yae kabisa ligere ngaki umuntu na mama umuntu nabagotema ko yenyegeria akabantu nabakonyore password ateme konyegeria gusatwale yes password ateme koranyegeria akaro gosena soime ngaki umuntu abonete kutingibole ndi especially as email yao especially ekere gotumika ase benki no bwene to tware gento to korka a strong password ndio nekere gotumia email yao tiga go save password yao ngaririo ko login ya gotenge password nere saved naende to go advice y'abantu iga ekere kwarengereri ngo so monto ikerere email yao rorire change password email yao to go change password nekere gwa change password yao teri uchiko kora kenda saving kera password nayo bwate okay email address ekere gwa change ota change tie benki eibone itiri asense mo ye benki naenda ase buna boniga ekere umuntu osabe statement yao kurwa ase benki ekere gocha ase email yao ige gocha ne password password elio orate unaki email yeyo beka chinamba chomo elinye chi account yao so omokora tayo uchikonyora chinamba chomo elinye chi account yao unless kabwate card yao ya account okay iko email nero nere very important kera ndiro gotomirwe statement ya se email alright ndiro konyora password ya one time pin ase email iko goikatolende email pia sangana alright to basa gotigera onde kwense asante egente kamundete ko oteyanto aminto omonto watebire ngatiga register gento getego sine pension yotaete go claim kwagende ese cyber kwatigera omonto card ya elie benki kwamutigera ne email address yao kwamutigera ne password yo goso email kwamute akora onkorere omanya gukora onyora osine one time pin onye apply password yeli kwamo onye save ase laptop ya ego sase computer ya nechibesa kwale kubwati cha pension alright ebesa mnego swaiga card yeli kwamo etega save ti ase laptop ya puna chibesa chigo swaiga o check the email ya oro direnge message ya chire chire card yeli save ti o transact wate banje na ibeiru card na iberu na konde injenye bwate kumbe naye watigete card yoka omonto information yao kweli kabisa yes asante sana tuli live ase omutandao YouTube na Facebook na rega igukuburinga akuru kwa Salvin kwamboka igakuburinga ki dudus mimi niko na account ya Equity lakini kuna mtu wako Uganda tunashare same account number akiwithdraw message inakuja kwa simu yangu hapo nitasaidika vipi hiyo haraka sana ni kumaanisha namba yenye amepewa ni namba huyo mwingine alikuwa amepewa unajua kitambo iko bale ekere simu yao taranye tumiegeka yale kurwe kucha so monto mwao yes ntaye to mutejo yagende benki ende onsi ya Equity abaye enamba yaye yes yekene naende asoyo oyama etole Equity oyore Buganda ndio emineti namba arwete gochese account oyo nero nyebwate okay wono olie namba yayo kore ya change tuwe kae guoyo iko mbi agenda saving ya Equity ashare message yo tororenga enambe ina asinge gatumegete naende okay kera sare gochiko basolio oli message ya chigo cha soyo
Okay. Asante. Nabo gukona n'into mutegereri gaga gire 11 atigire kukora chinkwanechi onye kubota liboli nabotoka kwa chideka nke onya ariko bagukuburiye maseyemo inamba ya studio 0706181822 nabo 0796988630 SMS line 0791088922 okobu mwangu sana okogenda se liboli liawe ya maseyemo kwa sababu muda naona ni kama unaenda haraka upesi so ekero watu wakeresi agenda seriboli liao ya maseyemo 0706181822 na 0796988630 enkayo mugusi hello dudu sia mano magani yongo wakire bia yakoro kumagata masereti nyali wa masabe ke yebona internet akoboliga naga chikupakanga wiki kiro chigasa kurwa Equity asemenjo natagete roni yayo mwane skuru ndio eternaga ni roni na ende nkoga chigasa kurwa mwako oria natagete nkobe kasiri 10 Rusia kogenda nabeka ngatwara na nkobe chigasa chinyinge sana na Rusia na wiki tro ige statement ya ombi yarenge nkamanya kurwa rakana akatebe ngati tabosongo gali ngatomukeroka ngochi kwa kakeroka liba gabaga ontelina ngakingo koranyo reroni kama kanyarango nkobe kugochi asesini esimingo kinere bangete limit ya 200 ngara 200 nchigo ishana 200,000 is 200 shillings 200 shillings ngarambo sakona ko wiki tuochira aseche limit ye ngatigera ni bama tinachi ko rasesini ekana ngenda bwe bengi kama kanyona ti ne wago ntebi limit inko bese ko ruase limit kama konga zero kende getaiyo bona kama kalenda lie bengi ngate na chito ren anya se school okay nka wiki tuochiba sanga tigera ni gono nyengo pa kibonga tindi ko kora pa ke yo mo tinyang everenge ya ejo so yo mo ne nusu asengenjo na ga tiguna bona banda banga getembo nkonya bali asante sana swali lako litajibiwa manager yuko hapa Kisii FM hello kayo yugire ready ya ongoyo na kuboringa mati na kiyo kulitangani story ye account ko badomant wana ngakiyo ya shungu na ndenga kiyo kora to avoid that na kiyo korokwa goro ko isabo Dominic korwalalia kurwa Kisii umbu yo ke umbu korwa okay kwa ko boli goro ya dormancy account yeah okay asante manager sokora irendia yabere tumanya kugenderekia nara obweresire sana se getambo kumagata masereti akotabanga gagechitigwe nibengia Equity asengeje limit ekabenke akagakwe loan bia mono mwaka siri swali kwa boliri na ende bono gwakorira magosa ali ande ngote ya anto ekere gwachire bengi kwanyorire nge limit ya erense eminating style yogotumia account yao teli consistent bone kare gwachiete ko withdraw gatanga bono tuli kogenda ase emetinyi ebere gwasariri egento ndaete gosaba amaberanke naki ekere otari konyora loan eri otakeire omonto nabwenete okoeresa agote egento ekero otanyora loan neke totebe gbatebire okobeka chiribu 10 gokorusia na oranyo chiribu 10 echo okobeka maybe gwakora omotienyi naende kwabeka kire omotienyi egento tokorigereria ekere toko elonu oseneri bwa 50 ngayo gokurusi chibeso gwakana kiro motienyi lakini egento ndakobori kera kwaeresire bia koranyore ribaga nabo chagali bosongo obori omo manager okoruku Robinson ndigereri ndaro sina magosa twakorete ase omonto ogokwanerete na endonye account ya hotel konyore loan nkwerese na kyo kora pakenyore loan kere bina bia biashara bietu okay omobori ondo boririgo ya dormant account mbia mona siri swali kera buna boni ge campaign tobwate ne ogote ya ndori ba igorete chi account bagachitiga bache okora activation ya account ya ekero okonyetiko mwako mogimeta na konyora kende igeko dormant na endonye tige ekore emiaka 5 ntoli kogendera otwara chibes chirie bengi togo chirusia twatoma ase serikali abantu bakoro kunga Unclaimed Financial Assets Authority UFAA bona ekera twatumire chibasi naende bono gocho oikocho iche
tolike lirube tokolikire lirubo genda ase serikali ochigwaka nichibesa echi lakini onye ne account yabere dormant gosotara atumie miaka ebere omwaka oyomo aya inchuga ali ebenki togokonyo activate account yeyo naende toko services yunana kioranyore konyetumia ase simu yao. Okay, tubate simu ya moga iga yo mwali nkai mugusi halo Kisia pema halo nere nkai mugusi yeye Oyo Benjamin Masaguru jinsi moja chebilat. Karibu sana Benjamin. In fact, Equity is a very good bank we have with East and Central Africa with the bank. Lakini bona makosa nalo agoja makega se Equity bank yaito. Ekero ko gende se Equity oko to sabe roni yao personal loan. Oko nyore ko percentage ere iguru. Wetani yoko muke roni ku Equity bank. Ngi ke ko grabata ku kira ere tiebe. Kaya na dia bantu bakonye ka bainsa bakoja bakonye kangira bako meke percentage ya hizi loan yaba igoro. Okay, asante. Shukrani sana. Timu tuno mwira nuri ya subongo manager. Mbia bono. Ege ndonda etoko tevya member ya itongelinga ase chironi chons chiko iru sesimi. Eya Equity erense kubwa chons. Nkwabo linga ekeroko ende bengi interest nkoberensa ake. Etofauti erone nke sana kiara interest yaite regulated na ineta yete kwale boliri swali elimu eloni yoko igwa sesimi tebwati garanta tebwati formu gochoria na eloni okwea ayebweka na eloni yeye risk yaye igeko assess kolengana na ase ogokore egasi onye no mwana biashara system ngo manyere nga biashara kyogokora lakini rende asoko boli kwao nteto gotebiga mo basa kwenda chiloni chirichire bwango tali kuborigwa ngaire ngo gwakana eloni yaito ya simi teraikane ka 20% lakini echichinde owakana paka kwanyorwa kanete 200% digoko ikamwali aligeli ekero kuborigwa rate ye ekoro kupanam gose pa month ntuchiloni chite chire panam. Okay, asante sana manager akiano ide katobwate gai ganibere chatigaire tima tinga kero kende nga inkura kwane kero togokorera keliro chinga toko getiga siko kigane tinga omotegereri amanye igoro yebengi ya Equity especially ase engane tole gukwana ritukolero endonde tote ya anto aminto mbuya mana soko bana into egento gyoka nkorora gego toretera obokong manyanga simiende onso wake rukuru Equity bank iye korwe namba yemo 0763 000 to basa kwancha montondo wensia gwakere simya gotenga Equity agwaka korwa atali gwaka korwe ese nambe kera gogocha konyora nga bakora aba bagwikereire ngocha kore korora nga bengi terende tibesa yao ntole tayari kurenda besa yao naende kobwata bokongbondo bwense ake nambe inagotebya 0763 000 gosonye kogwate Equitel ake laini eyo 100 okonyeke igegento kya muhimu rende account yao ntuntole tayari kubarendere chibas cheno tichisira onde tayo cha ukurebesa kuru mufuko boniga nesimi moko uleru. Okay, na tebere mbia mono sana manager singi nchoko nyole biro gukona na Kisi FM asemambie na korua ujumbe rengia sana yerengete komokonya umubwata ni webengi ya Equity yo totegerera semambie elinde kwe bachira abakora balia barataka guchiesa nebesa na inde tiga bantu batugekere besa buya muntu tigale ndesi mikere siminere master kibono yebesa so na tebere mbia mono na gokire sana gokora chinkwane chemo na yasemambie and we look forward gokora chinkwana bunechi na kubwatira na bunebengi ya Equity asingincho usukabosio asobwamo. Asante sana. Boli abantu baminto tobwata mangana insurance motige kona kulige mechango toba insurance mwekonyo kuchiposyo biamono mane wono irukeli onde maiga abantu baminto banyali bali masaba ali seito nyankono ni nabatomera maiga asana kuba seseni naende moto support ya Equity bank vuna togendere to kono kole naende gukale kuruka manager njeno se no you come from home ya bado azari zara bado botuko ambege ngakera to kore chingore chibya bado sana oitwale genera no manager bwa mangana business growth and development ime yebengia Equity resagero akisi gukira no to kora chinkwane che mangana mayasinjira yo wikarano na arago china short wall nere Ronald Mayaka brigadier usicheze mbali.
Yomogusi Radio Nambe